Gwythan yr adran agored yn cynnwys pencampwriaeth Cymru enwau mawr y byd cneifio yma'n hyn yn cystadlu yn erbyn ei gilydd. Da ni bron a gorffen yr ornes ar hyn o bryd. Dyma chi ar bedwar fan hyn, Matthew Evans ydy hwn, ar 5 y Turi Edmonds, ond ar 3 Gwion Lloyd Evans. Mawr iawn o wyn ar ôl yn y corlanan a bellach y diddordeb ni nid gymaint o fan hyn ar Turi Edmonds nac ffaith ar 2 gyda Elwyn Jones, ond tybed lle mae Ian Jones ar stondin rhif 1 arni ar hyn o bryd. Dyma chi yn fan hyn, Turi Edmonds a Matthew Evans. Ian Jones sy'n dal ar y blaen, modi arwen y ffordd o'r funud gyntaf. Mod i bod yn ail sawl pro yn y pencampwriaeth Cymru, a dwi'n meddwl oedd o'n ail llynedd neu flwyddyn cynt, ac oedd hi'n agos ofnadwy, ac oedd o'n meddwl mai honno oedd ei flwyddyn o, ac oedd y siom yn amlwg ar ei wyneb o, felly dwi'n meddwl bod o fwy penderfynol na erioed lenni i fynd gam ymellach ac ennill unai hon y gystadleuaeth agored neu pencampwriaeth Cymru nes mlaen pnawn yma. Ian Jones felly yn y llun chi ar hyn o bryd, mi ddilynon ni Andrew Morris am ryw chydig cyn hynny. Drychwch ar y gwlân sydd ar y bechgyn, ar y rwyn yma. Andrew Morris ydy hwn, cyfrannydd heleth yn y cefn heb sôn am fan hyn ar y llwyfan i lwyddiant y cneifio yma yng nghanolfan Gneifio Meirion dros yr wythnos yma. Yr wythnos arbennig yma yn y byd cneifio, yn rhyngwladol, nid jyst yng Nghymru, ond mae'r bechgyn yma yn dod o bob cwr o'r byd i herio ei gilydd, yn cynnwys Turi Edmonds fan hyn o Seland Newydd. Pwy hwn, dwi'n meddwl mae Turi yn ôl efo Turi Edmonds eto y Kiwi. Glai rownd y clistiau yma. Ond dwi'n meddwl mae Ian Jones ydy hwn ar y stand 1, ar ei bimed. Neu 6 oed, mae'n drwg iawn gynnau. 1 ar ôl yn y gorlan Ian Jones. Bo sy'n dal ar y blaen wrth i Matthew Evans wneud ei orau gles i ddal. Di Matthew Evans ddim yn bell iawn ar ôl Ian Jones. Dwi'n gwybod bod gen Matthew ddigon ar ôl yn y tanc a ger arall os di'r oed mynd i fo'n llonydd hynny yw. Ond dyn ni'n ôl efo Ian Jones os di'n llyged i'n deud y gwir wrthau. 1 flic rownd y gymffon ac i fewn a fo am i oen ola. Rhagorol felly Ian Jones gar yr oen dweitha yma. Rwan mi ddyle hyn fod yn cael ei gneifio mewn llai na munud, ond ar stondin y rhif pedwar fan hyn. Matthew Evans di hwn yn dal fyny. Mae gen fo 1 ar ôl yn y gorlan hefyd. Be sydd gen fo ar ôl yn y tanc? Be sydd gen yr oen mae gynnig? Diolch yn iawn i fi, ond Ian Jones yn barod yn granhau'r top y pen na i ffwr a fan i'r gwddw a fo. Wir Ian Jones yn dangos y ffordd i wneud pethau fan hyn. Mae digon o amser gen y fo. Sbiwch pa mor hamddenol mae arddull o bod o'n gyflym ac yn mynd i lawr a fo ar oen yma ar gyfer ystodiau hirion lawr y cefn rwan. Os ar rhywun sy'n mynd i allu giro fo o ran amser, dydy amser ddim yn bopeth, cofiwch chi. Dwi'n meddwl bod Gwion Evans reit fyny na efo nhw, mae Gwion Evans wedi dod o'n unlle, wedi cadael y cyfan. Drwchwch ar Gwion Evans yn hyn, reit yna efo Ian Jones ar 3. Gwion wedi cymryd y blaen o dan yn trwyna ni, Gwion Evans ydi hwn te. Lawr dros y gymffon na, 1 allan reit i'r car a flic rownd y gymffon, a dwi'n meddwl mae Gwion sy'n gwasgu'r botwm. Ie wir, Gwion Evans o Lan Sanan sy'n mynd i'r gorffen gyntaf. Ian Jones eiliadau ar ei ôl o. Wel, o'n unlle mi ddoth Gwion Evans a'n twyllo ni gyd. Chwarae teg i Gwion.